بسم الله الرحمن الرحيم. هديه صلى الله عليه وسلم في كلامه. Пайхамаран къамел дарехь хилла болу некъ буьйцуш, цуьнан куц-кеп муха хилла пайхамаран къамел дарехь, цо муха деш хилла, и хьахдийр ду вай, иншааллаху таӀала. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшас аьлла: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا. Шу пайхамар вацара боху Ӏайшас, аша ма-дарра сиха къамел деш, кхета а ца кхеташ. ولكن كان يتكلم بكلام بين فصل. Делахь и варон къамел деш, кхеташ долу къамел, билгал долуш долу къамел дора цо. يحفظه من جلس إليه. Цуьнан гондахь болуш болу нах, цуьнан уллехь болуш болу нах, цо деш долу къамел дӀалоцура цара, дагахь Ӏамадора, дукха билгал деш цо. Дукха кхеташ къамел деш. كان كثيرا ما يعيد الكلام ثلاثا ليعقل عنه. Иштта дукха хьолехь юха-юха а дуьйцура цо ша деш долу къамел, юха керладоккхура цо, дукха хьолехь кхоуза керладоккхура цо. ليعقل عنه, кхетийтархьама ладугӀучунна ша дуьйцуш долу хӀума. وإذا سلم سلم ثلاثا, амма салам лучу хенахь кхоуза салам лора цо. ولم يكن يتكلم في غير حاجة. Цхьа хьашт доцуш долу къамел ца дора цо, оьшуш доцуш долу, пайда боцуш долу. ويتكلم بجوامع الكلام. Делахь къамел цуьнан муха дара, кӀезиг къамел долуш, чулацам дукха боккха болуш къамел дара, чулацам боккха болуш, маьӀнаш даккхий долуш. كان لا يتكلم فيما لا يعنيه. Иштта къамел деш вацара иза, فيما لا يعنيه, шен бала боцуш долу хӀумах лаьцна къамел ца дора цо, шен хьашт доцуш долу, шех хоьттина доцуш долу къамел деш вацара. ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел ца дора, и къамел бен, فيما يرجو ثوابه. Къамел ца дора цо, и къамел цхьа дика хӀуманна тӀе нисдеш, цхьа ял, цхьа пайдехь долуш долу къамел и хилча бен къамел ца дора цо. لم يكن صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا. Иштта ван а вацара пайхамар боьха къамел деш, ирча къамел деш а вацара, ولا متفحش. Иштта и шеца и ирчо, и боьхалла я а яцара цуьнца. Я и иштта ирча къамел дан гӀерташ къахьоьгуш а вацара, и боьха къамел ца дора цо, шеца и боьхалла я а яцара цуьнца, и ирча къамел дар дан а дацара. ولا صخابا, иштта и мохь бетташ, аз айдина къамел деш а ца хуьлура иза. والله أعلم.